Sige na, pray na. Ay, ako! Coke lang sa... Mga on me guys, mga on me. Happy Mother's Day. Sige na. Sige na, kisumad ko. Mag-pray. Ikaw mo na. Pray sa pray. Pray sa bless. Sige na. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this day gift which about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Happy birthday. to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ito yung blow ano. Hold on. Ano naman ko blow? I-green lang, i-green. Ayaw, i-blue. Sige na. Ay naman, kaya mo ano ma. Dito ka dapat na. Sige la. Kaya mata si Kiil. Sige na. Blow na, blow. Di anak, kakakauna Di ba na ka kayo makita? si JR. Picture. Picture sa. Ano man lapit. Dito na. Dira o tapad kang lindin. Dito ba kayo masalita ni mga kamera diha? Na. Dito na, Glass, dali. Uy! Agoy, kakauna na dyan. 1, 2. Katanan ito, Bea! Ikaw na? Ano sabi? Asa ito plato na ko? Go Lord. Ariat sa Kurimaw. Saman? Igang daw ko ayo. Unang liptin pa, Jod! Iyon ang electric pan. Okay na, islesan nyo ng cake. Murag cake man lang unang cake. Ang mga bata, ipakauna na nag-cake daan. Mga unta guys. Happy birthday, Lola Minda. Uy, ayaw, naghukas pa din si GR. Lord. Mag-initan daw na. Pag sinina, makita. Restrict na si Kuan Loy. Klaro ko tuloy ko. Kiel. Di ka na pa-intro kuan ron. Ikaw ba ganito? Ano ko na akong